Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Aijja 14 tarík, 11 mac, 2024. Aijja yá aigílam boi onorár muúntun kessú Arkanor noiya hóbor loiyóre. Hás gorí aziya onoráre Arkanor kessú noiya hóbor hóbolla hoiyóre házir óilam. Mog bagir torfóttu elan goijjé dé endilla kessú hóbor. Yar guñça 2 bosór lóti age 2022or lasot goríyóre Mog bagi zennúa lidar Tun Myat Naing asé, íte hoóilde 2025or bútore Arkanor mazé Mogor hókumot bóa gorábo, Moge hókumot goríbo. Endilla kessú hotá hoiyóre Tun Myat Nainge Mogor pablik ziín asé, iínoré buz diíl. Tóile pablike bicí bol diíl Mog bagi lidaroré, thiañ loi fare, manúic di fare, maiyafuain dón tarár fúañti sáñt di Arkanor mazé etúdin foijjonto larái goijjé, 2024or las foijjonto foóñiccé goi. Tóile yá 2024or lasor mazé, tor mazé pablike tará yá sibi dóijje, yá pablikottún abbar 1 bosór thaim loiyé. Mog bagi Tun Myat Nainge ehón pablikoré íte hoitó saádde 2025 fúrantir mazé Arkanor mazé aññí hókumot bóa goráiyum. Zendilla ehón aññí 1 bosór 2 bosór ibár bútore 11wán thoónoré añár hókumot bóa goráiyi. Tóile ar kessú kessú thoón táigiyoi dé, 17wánor bóitta 11wán zailégoi aró sóuwan thoón asé. Iínoré 1 bosóror bútore aññí loiyóre Mogor dec banai Moge hókumot bóa goráiyum, en hoiyóre pablikoré te buz diyé. Tóile aró íte fúañti fúañti militari óite ar Arkanor bútore zeto dhoilla parti ókkol asé, iín beggúnoré úñciyari gorí diyé. Sóotta ete tuáñra zeçé zaiba zogói, tuáñra háñzi zogói, yáni tará hoitó saádde Arkanor mazé honóggua dol táki nofaribó, añárár Mog bagi AA baade. Zendilla híte hoitó saádde fottí zatottún dhái ókkol asé, añára Ruáingattú yó asé, ar Céng asé dé Céngottú yó asé, baade boóut fottí zatottún dhái ókkol asé, dhái híinoré yó úñciyari gorí diyé, fúañti fúañti militariré yó úñciyari gorí diyé. Ei bosór muúmor ibár mazé, yáni 2025or mazé, hétara bicí zobordós larái goríbou Moge. Héen hoiyóre militariré yó úñciyari gorí diyé. Yóntu 2 din age hétara zenná Nakaka 5 theram asé, Haindafala theram Mongdur, yiánoré ebbe tará kobza gorí félaiye héen hoi elan goijjíl. Baade militari ai dhor dhore sári diyé, ebbe cattá gorí diyé. Tóile cattá gorí diyé dé háñsa, éçe bútore Ruáingar bicí luksán óiye. Tará militarir torfóttun Mogoré mara fán gorí gorí óde óde Ruáingar fara fara zai zai eri maijjé dé, pelin loi eri, helikoptar loi eri. Kintu Mog bagi bicí luksán óiye, bicí moijjé. Héçe fúañti fúañti Ruáinga sá samana, Ruáinga kessú gári ói diyé asé, Ruáinga sá samana bicí luksán óiye, gór bari furi giyé dé endilla bicí asé. Tóile onoráre aziya noiya hóbor yián buzá saidde aññí. Mog bagiré aññí giyó dé hailla yó foóri hoilam. Zettór mazé Mog pablik ókkole ehón sibi dóijje, Tun Myat Naingoré, tui añárár fuzzíyan beggún fúrai félaiyós. Onorá deikkó social mediar mazé tarár fuzzíyan dólla tará hañdedde, házar házar fuain ókkol tarár mori giyé dé. Tóile tará yó ódode cóhid ói giyé héen hoó, dormot giyé héen hoó. Tóile añárár fuzzíyan eduggún mari félai baade tui añárár dec azad gorí dedde hoó, aijjó de añárár Arkanor mazé oin zoler héen hoó, zettór mazé pablike tará berai dóijje, yá híte pablikoré buz hondilla gorí diyé. 2024or las aiccé, 2025or bútore aññí ehónor mazé 11wán thoónoré kobza goijjí, ar asé dé sóuwan. Sóuwan thoónoré kobza gorí gorí aññí Mogor hókumot bóa goráiyum 2025or lasot. Tóile fúañti fúañti zedún dhái ókkol asé Arkanor bútore, iínoré óite ar militari óite úñciyari gorí diyé, mani Arkanor mazé yá bicí hóraf larái solibóu. Eén óile larái toó añárattú yó solibóu. Onorá dekó toó, añára zeénne freedom fighter, Arakan Rohingya Salvation Army Arkanor bútore asé, tará yó maredde onorá nodekór? taráttu yó elan tuillíl, yar age yó tuillíl, fottí thaime thaime elan tulér, tará yó zobordós larái goríbou Mog loi. Agottú añárar target ehón Arkanor mazé Mog dáfaibar. Mogoré añára dáfai faijjí en hoilé, militari loiri fore añára larái goijjúm. Larái goijjúm de añáráttu dec lobolla no, añárár hók lobolla añára zetómma larái goijjúm, añáráttu honó ekkán kobza gorí gorí, ya Moge hoódde añára 11 wan kobza goríggi, aró sówan kobza gorá forer, thon. Añáráttu héndilla no. Fottí thonot mariyúm, fottí gáñthit mariyúm. Añáráre zetákkal foijjonto añárár hók añáráre no de, etákkal foijjonto añára marat tákiyum. Tóile aijó thaime thaime, zaga zaga, héndilla añárár Arakan Rohingya Salvation Army ye marat asé Mogoré. Moge tarár hotá hoibar zimmadar asé de, e Kainthukar torfóttu híte elan iín goré de háñsa, tar bútore hoói fare. Híte añárár Arakan Rohingya Salvation Armyttún fiça hát tákibo de, etará marat tákibo de, iín tará hoói fare. Kiyólla hoói fare en hoilé añára gíne moraré no dhora de tolla. Mor báiyain, mazé mazé añára duwá bái cóhid ódiya asé, ar duk fadiya asé. Kintu añárár ekzon loi tarár 100 zon loi fuan. Yíanolla bóli tará dhoró, dhoraró, kintu tará pablikore buzí de hondilla, añára 2025-or bútore Arkanoré kobza gorí felaiyum. 2025-or lastor mazé, foila de 2025-or bútore hoil. Ya 2025 last ek bosór ibár mazé decoré azad gorí dibo. Te pablikore buz diyé, pablik ecúnore buz loiyé, óde óde tará sofot goríbo. Ehón tará Mog bagir hálot zennó soler, híba kessú somot zodi ke ek bosór yáto 6 mac zodi ke añárár bútore solto bóli, añára ek mac dui macor bútore Arkan loi félai faittám. Zendilla tarár Kainthukaiye, Mog bagir Kainthukaiye zetór mazé enkóiye, ói añáráttu ek bosór thaim lagibo, mumikká añáráttu Arkanoré guñça kobza goijjé óite hénke moto de pablik nizam. Óde tará ek dhoilla modot gorí zaibo. Mor Rohingya zati ókkol, onoráre edúkkun hoói bade ehón lastor mazé hoité lagiyum nái. Añára yó kessú somot sofot gorí saái na. Añárár báiyain zennín Arkanor bútore Arakan Rohingya Salvation Army asé, iínoré añára kessú somot sofot gorí saái. Fottí ekzone zedún dol goródda asó, ze ze dol goríba goró, onorá kessú somot ek bosór anik, yáni 2025 ibá, añára yó Arakan Rohingya Salvation Armyre modot gorí saái, taráre ki gorí fare saái. Cúde sofot goillé endilla aññí ARSA re sofot gorí héen goillé hotá no. Óde óde Moge zendilla sofot goré, hórat magi hade hítattú yó ek dine ekzonor matá gona 100 thiañ Mog bagir hér diya foribó. Tarár bajetor mazé. Ek góror mazé sózon asé, 600 thiañ diya foribó. Fottí din hórat magi hoggói. Añára Ruáingga zodi ke endilla gorí gorí añárar e 1.5 lak loti añárar femili asé de Bangladecór kemot. Iíne zodi ke Bangla thiañ ekzone ek dine 500 500 thiañ dile, ar decór baár kúlo asé de guñça guñça 20-25 lak loti decór baár kúlo asé añára. Dhoóñr dhoóñr decór mazé Malaysia, Saudi Arab, America, New Zealand, Canada, boóut dhoóñr dhoóñr dec ókkolor mazé héndilla añárar báiyain ókkol asé. Añára ze decór mazé así, hé decóttun ekzone ek dinor mazé 1 thiañ 1 thiañ di. Héndilla zodi ki añára baár kúlo gune thiañ dile, decór bútoror gune manúic dile ham goillé, añára yó saái ek bosór. Moge zettór mazé ek bosór moólot loiyóre taráttu pablik ókkolóttu tará ham goríbo hoór. Añára yó koumoré, añárar koum ókkole añárar zennó sói larái goródde asé, hétararé ek bosór añára mumikká loi sai. Zodi ke ek bosór zodi ke añára koum thíyaye guñça 70 lak Ruáingga zodi ke añára sufot gorí tará ek bosór bútore honó ekkán ham gorí no fare hoilé, na, ar no goillám. Etará ar no faribó de héen hoiyó. Añár hotá hoódde no, aññí de ekzon ARSAr military army zetákkal foijjonto zinda asé, etákkal foijjonto aññí ARSA así. Onorá zetará oinno dol ókkol sufot gorór ar añárar Ruáingar dol uggúare sufot no goró de, añárar Ruáinga héndilla asé. Onoráre hoitó saidde. Onorá ekkán bosór óile añárar Arakan Rohingya Salvation Armyre support gorí soó. Tará ki ham gorí fare náki nofare soó. Yá tók de tarár loiyóre añára ham goijjúm. Bangladecór kemor mazé zennín dol ókkol goródde asé, tonzim ókkol asé, beggún eggúa ói zaibói, kemor mazé Ruáingaré zulúm nogoríbou, héen hoiyóre kessú hotábattára yíantu kessú din age soillé, hár social mediar mazé hár ekzone fúinno. Din híbar lóti aró bec dahá zar, aró bec soler larái. Nam bodile de háli. Eçé añáttu nam nuaiyé. 10 11 bóle tonzim asé Bangladecór kemor mazé. Héçe e dol óile o dol, hé dol maille e dol, mani eggúa manúicoré maijjé engole íba hon dole maijjé dé fusár goitté sailé ekzonottú ek dhoilla ek dhoilla hotá zuab faiyé. E dol eggúa duwá 10 fañssúa noó dé, eçé ze, mane eggúa maincóttu 1 lak tiañ óiye 10, fiskolle faijjé háttuz, híin loi eggúa dol. Tóile muúmikká dahá zadde Bangladecór kemor mazé añára Ruáingaré eggúa goríbolla, ettefak goríbolla rasta nái, berkúl nái. Ho dol, houwále dol ói faribá. 10 zon manúic loiyóre duiyór hotá ói fare dé híte eggúa dol baindé. Agottú añára Ruáinga zennín sóiyi tonzim goróiya Bangladecór kemor mazé asé, ítarattún dol gorá gorí fúrai fela foribó. Baade añára Ruáingaré ettefak goríbolla rasta tuwa foribó. Eén óile mor Ruáinga zati ókkol, mor bái boináin, onoráre hoitó somodde, añára Ruáinga beggún ettefak ói zaigói, añára ekkán bosór añárar sóiyi tonzimoré support gorí sai, hétara añárálla ki gorí di fare, añáráre ki ham gorí fare sóiyi náki nofare sai, onorá testing gorí soó. Zetará decór baár goróttu galali gorór, ar mone zendilla mone héndilla hoór, ítarattú support ó gorá noforibó, kessú cómo ekkán bosór muthé cuñçigánoré bon gorí lor. Ikká nohói, ikká nohói, zodi ki tará ekkán bosór cuñçiré bon gorí faijjé en goilé, Arkanor bútore gunó de Bangladecór gunó ar decór baár goilé zetará support goré, etará zodi ki añárar freedom fighteroré support gorí de óile, incáallah añára furafuri acá gorí de Arkan añárar óibo, Mogor noó. Tóile acá gorí de onorá añár hotáre eddúr óile kessú Arkanor Ruáingar hóbororé buzí faijjó. Ohónor mazé hoiyúm de, yíanottún yahóntu tin bar lóti Bangladecór kessú zalmaroiya manúicoré Arkanor mazé Mog bagi ókkolé dóri feladde, endilla aññí barbar hóbor ókkol onorár muúntun tulí dóri, aziya yó héndilla ekkán hóbor. Bangladecór manúic mazsató lamai de héndilla giyói de hailla yó só zon manúicoré Mog bagi terrorist iíne gereftar goijjé. Yíanottú kessú din age 20-25 zon ebbar goijjé, yar age fañs zon ebbar goijjé, yar age tin zon ebbar goijjé, endilla endilla barbar barbar tará Mog bagi ókkolé Bangladecór pablikóre dóri felé. Doriyar mazót dóri Arkanor mazé loi zagói. Iín kiyólla loi zade hoór no báiyain? Etará directly Bangladecór loi uddún hoijja tuadde. Iín hoijja tuaibar ekkán rasta. Etará uggúa terrorist bagi. Etará ekkán dec loiyóre thélatheli gorónor mane, decór uggúa pablik dóronor mane, uggúa hókumotor mane dóijjeman. Kiyá ítara uggúa pablik de tala, ítara uddún dhaháñt, ítara terrorist, ítara bagi. Endilla uggúa bagi dhaáiye Bangladecór pablikóre eke eke yala sair bari. Giyói de hailla yó só zon manúic dóijje de iínoré súraibolla boóut dhoilla taráttu ham gorá forer kiyá. Ehón Arkanor mazé network nái de yíanolla bóli tará zukazuk ódda gorí no fare. Yar age 20 zon dóijjille, 20 zonor uore en goillám de manúic iínoré homaz kom súrai loi giyé. Yar age só zon dóijjille iíno dóri loi giyé, iíno súrai loi giyé. Tóile ebaror mazé aijjó iínoré súraibolla hotábattárar uore uddún tará contract gorí no fare Mogor zimmadar ókkol loiyóre. Hás gorí Bangladecór mazé zenín pablikor, ítar fuain híinor maa bóinain, baf báiyain asé, etará bicí ocántir mazé asé, zukazuk gorí no fare de yíanolla. Tóile pablik iínor honó hosúri nái. Doriyar mazé mazsató laimmé, te doriyat mas sar, hénde Mog bagir buth aiyóre, hénde taniyóre loi giyói. Loi zai, bon gorí rakí de. Ó báiyain, kessú hotá añár bídiyo iín kessú kessú Bangladecór pablik yó fúne de asé. Hétolla kessú Bangladecór pablikor uore uçé fán gorí kessú hotá hoitó mone hoó de añáttin. Onorá loiyóre e Bormár mazé Arkanor e Mog bagi iíne laiggé dé. Zendilla Bandarbanor leka loiyóre tuáñra loiyóre thana-thani diyé. Etará fully ful sáñt Mog bagi loiyóre, hítara loiyóre uggúa. Tóile étara zetúnor mazé Bangladec za foré, hétun Bangladec zar, zetúnor mazé Arkanot aá foré, hétun mazé Arkanot aiyér. Tuáñra sáñt dónor zoriya, tuáñra taráre ador gorónor zoriya, Mog terrorist ziín asé Arkanot tuáñrar hé kulot fara, hána fargarar, hátiyar fargarar, tará rasta híba zetákkal foijjonto tuáñra bon gorí no félo, etákkal foijjonto tuáñra Sottogramor báiyain cántit táki no faribá. Tuáñra zodi ke Bangladecór Sottogram leka yiánor mazé cántit táka foré goilé, agottún Ruáinga rasta bon gorá no foribó, Ruáingare de hé kule ferate no der, aite no der, zaite no der, Ruáinga rasta onoráttu bon gorá no foribó, Ruáinga tuáñrar hók loiyóre honódin thana-thani no goríbo, tuáñrattu rasta bon gorá foré héen goilé, mute Rangamati zeén Bandarbanor leka asé, yián loiyóre Arkanor rasta zeén asé Mogor, ibá zodi ke onorá bon gorí faijjó héen goilé, onorá kamiyab. Tuáñra héndilla Bangladecór mazé faraiyé dé Mog bagiré uggúa zodi ke hókumote marok, yáto pablike marok, yáto hókumote dórok, yáto pablike dórok, zodi ke dóijje dé óile, baade hoijja cúriya. Héçe bagi dhá, Sammuar dhá hodún asé dé, etará loi, Mog loi, ya Arkanor laré félaiyóre baade tuáñra loi cúru goríbo. Iín hodún hoijja tuadde. Hoijja zodi ke bon gorá foré héen goilé, tuáñrattu Mog bagiré Bangladecór mazé zaga no diya foribó. Bangladecóttun ekule farate no diya foribó. Tuáñrar eke eke hotó bar óiye tuáñrar loi hoijja tuadde, pablik ókkol dóri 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 dóri. Iín cóñço hotá noó re báiyain. Hodún bagi terroriste, hodún ekkán decór nationality ola manúicoré dóri bon gorí gorí thiañ loiyóre surai don héen goilé, yián beci dhoóñr hotá. Acá gorí dé, hás gorí mor Ruáinga báiyain ar Bangladecór báiyain, onorá úciyar ói zogói. Tuáñra loiyóre hoijja tuadde ibá hoijjattú basa foré héen goilé tuáñrattu rastaré bon gorá foribó, Mogoré hé kule farate no diya foribó, Sammuaré hé kule farate no diya foribó. Eén óile tuáñrar hoijja furai giyói. Tóile mor Ruáinga zati ókkol, onorá hás gorí mor bídiyo só ar fúno, onoráre beca beci cúkuriya. Aziyar hóbor eddúr mazé aññí fúrai dilam. Añár bídiyo só ar fúniya beggúnoré dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.